Pamiarsa, ri sajeroning pangupaya nambakin sayan kaunnyane kawéntenan palemahan, pemerintah maupaya antuk nglestariang kahanan alas mangrove sané dados subjek utama ring panglimbakan palemahan Indonesia. Indik inucap taler dahat muatang rasa éling krama ring pelestarian alas mangrove. Mangrove pinaka soroh tetanduran sané akéh mentik ring Indonesia. Kawéntenan alas mangrove ring pasisi madué makudang-kudang kawigunan. Parindikan inucap ngentenin urati saking pemerintah mangda sayan rajeg nglestariang kawéntenan alas mangrove karaksa becik. Lianan punika, mangrove kadadosang silih tunggil subjek utama ring sajeroning panglimbakan palemahan pamekas ring Bali. Akéh lembaga sosial sané nglimbak antuk nyobiahang kawigunan mangrove. Indike punika antuk nyokong rasa éling krama mangda sareng-sareng nyayubin kawéntenan palemahan. Silih tunggil kawigunannyane dados habitat perikanan, dados genah sané aman ring kawéntenan makudang-kudang soroh ulam miwah organisme, wénten taler udang miwah kepiting antuk berkembang biak ring wewidangan alas mangrove. Kahanan puniki kabuatang majeng manusa anggén sumber nutrisi tur pabuat ajeng-ajengan antuk ngraksa kesehatan. Jadi mangrove itu kan fungsinya kita ketahui bersama bahwasannya untuk menahan abrasi, kemudian penyerapan terhadap gas-gas buang atau karbon, kemudian menahan intrusi air. Nah, ketika itu bisa berjalan dengan baik, tentu ekosistem akan baik. Tentu ini berimbas pada peningkatan produksi-produksi biota laut yang ada. Salah satunya mungkin produksi ikan bisa meningkat, kemudian produksi dari kepiting mangrove juga meningkat. Kelestarian alas mangrove pinaka silih tunggil pangupaya nglestariang palemahan. Pamargi puniki taler katah kalaksanayang ring Indonesia, pinaka cihna utsaha penyelamatan bumi nglintangin panglestarian alas mangrove. Bunga Widrayani, Bali TV.